Бу шара аймандага тогур шул алдага Николай Коковтан адынан ортомах школынан 9 класс үгрінжілері. Пүл олар шеті өліңнер. Өйнігірді ғалшатхан басқа олғанар оқшылы, сағам оларға оға маң жоқтус. Олғыстар түшеттан басылы біздер хазына сынықталарына темненчілер. 9 класс тағаларының қайда тұдар предметлері ол орыс тілінің математика. Чапос күнінен бұ алдағы олғанарының көп сабызы, географияны базы общество знаниені талып алған. Екі қызы хакас тілінің пілізін сынықтерге шаратқан. 11 класс атызан пүл тоғыр шолды 6 үрінжі тосша. Шақсы балалар, прайзы 4-5 үрінжалар, вот, и хандурлар, ну, поступать болаға, институттарға, хайдзылары целевое место алғанар. Красноярский медицинский университет, алганнар целевое место, ХГУ, парахандурлар, МВД целевое место, алганнар Томский юридический университет. Вот, ну дай бог, чтобы сейчас экзамен тут саннар. Он бір кластағыларының қайда тұдар предметері олы жоқ орыс тілінің математика болша. Ольга Йошина шара аймандағы тоғыр шул алдағы школды орыс тілі базы литературызы предметерін апарып, отышылға шетпарер. Күсті үрітші Бұлшатханын аның үрінжілері шақсы керешіліпшілер. Орыс тілі предметші бірге қазы сынықталарын олар пөз құстандық туды бұлшалар. Бұл тұсқа шетірі тоғыр шулдағы олғынының әді орыс тілінің алтоның төбін бал болбан. Пүлде школ тошытқан алты үрінжізін ол прайпілізін салып, қазына сынықтан әдемді парша. Посткүнінің тізің пуылғынар, общество знаниені, химияны, базы биологияның талап алғынар. Шоқтырға керек қалған үшілерді школ тошытқан үрінжілерінің көп сабызы бұл предметінің талапша. Анан олар көп бал алып, имжілер базы чайжылар институттарындар үрінерге кіріп алшалар. Анзы дек бұл алдағы үрінжілерінің пөзіксіндегі тоғызын көзіше. Че тоғы шылдағы шоның пірлі сейтіксіңіз. Алдағы үрінді заведенізден тұрызы на ирге. Анды олғандарыны үрінерге қорықстығы. Че олық өрініске түшетінің школыны пүкілезден тұқтапызардыңар шарыдығы алық барды. Смета уже қолды капитальный ремонтқа. 1 миллион азран мында турган смета и целганнар и заключение центра ценообразования писалганнар по республике Хакасия и вот там сахар турбас уга сахар турбас чтобы поскай капитальный ремонт целганнар. Федеральный бюджеттен ақша дөк көріліп барған 33 миллион салковый. Халған тақтағы тоғыстарын апарыр біріксілі тапаларға. Анын тоғыш ұлдағы Николай Коковтың адынан ұртымақ школын ашылыл барзы, Хакасияның спорт министерствызы спорт залын хозы пөтірпілерге молжапша. Ол амға тұтқа прай кейстер темнел барар. Сағымызы тоғыш ұлдағы олғандарының физкультура уроктары коридор дерісчелер. Спорт секциялары дізден қонжы қалардағы культура тұруларында болшалар. Аның артын ашылығын школыны прайды шейтікпен сақыпша.